Przez tego żydowskiego szpicla zginęło co najmniej kilku żołnierzy Armii Krajowej. Mimo swojego pochodzenia umiejętnie lawirował on między agentami Gestapo, na których usługach faktycznie się znajdował, a członkami polskiego podziemia, którzy zaufali nieodpowiedniemu człowiekowi. Ostatecznie jednak Staszauera spotkała zasłużona kara. Jak wyglądały kulisy zamachu na żydowskiego szpicla? Zapraszamy na kolejny film. Mecenasem dzisiejszego odcinka jest pan Marcin Hatys. Przyszły konfident urodził się 29 kwietnia 1908 roku w Łodzi. Przez pierwsze lata swojego życia mieszkał wraz z rodziną w istniejącej do dzisiaj kamienicy przy ulicy Gdańskiej 67/3. To również w Łodzi Staszauer ukończył niemieckie gimnazjum reformowane, gdzie ostatecznie, a nie był on uczniem zbyt zdolnym, zdał egzamin dojrzałości. W 1928 roku Staszauer wyjechał do Krakowa, gdzie podjął studia prawnicze na Uniwersytecie Jagiellońskim. Prawnikiem jednak nie został, a 3 lata później zaniechał dalszej edukacji i wrócił do rodzinnej Łodzi, gdzie w 1933 roku poślubił Eugenię Helenę Loroch. To również w tym czasie Staszauer został kierownikiem słynnego lokalu o nazwie Louvre, który znajdował się w eklektycznej kamienicy pod Gutenbergiem przy ulicy Piotrkowskiej 86. Przez krótką chwilę Staszauer był również dyrektorem restauracji o nazwie Sala Malinowa, zlokalizowanej w łódzkim Grand Hotelu, jednakże bardzo szybko powrócił na poprzednią funkcję w Louvre. Restauracja ostatecznie splajtowała, a Staszauer okazał się miernym menedżerem. Nie przeszkodziło mu to jednak w kierowaniu kolejnym lokalem, tym razem w Gdyni, który jednak w 1935 roku wykazał się brakiem płynności finansowej i został zlicytowany przez komornika. W obliczu powyższych problemów Staszauer przeniósł się do Orłowa Morskiego, gdzie wspólnie z późniejszym oficerem Armii Krajowej Marcinem Junoszą Stępkowskim wydzierżawił hotel, który podobnie jak poprzednie interesy zakończył się fiaskiem. Ostatnie lata przed wybuchem II wojny światowej upłynęły Staszauerowi na aktywności w branży filmowej oraz, co wzbudza spore wątpliwości i należy to przyjmować z olbrzymim dystansem, kontaktach z polskim wywiadem. Więcej wskazuje jednak na to, że jeśli Staszauer faktycznie miał kontakty z jakimiś służbami, to były to służby niemieckie. Historia o kontaktach z polskim wywiadem została prawdopodobnie zmyślona celem dostania się w łaski przedstawicielom polskiego państwa podziemnego, którzy na swoje nieszczęście pod koniec 1942 roku przyjęli Staszauera w szeregi Armii Krajowej. Konfident został przyjęty w szeregi organizacji pod fałszywym nazwiskiem Danecki lub Damecki oraz pseudonimem Aston. Przełożeni postanowili przydzielić go do oddziału 5 Komendy Głównej Armii Krajowej, odpowiedzialnej za kwestie łączności. Wkupienie się w łaski jakowców przyszło Staszauerowi z niemałą łatwością. Imponował on szeroką znajomością wielu tematów, potrafił zorganizować doskonale podrobione dokumenty i posiadał sporą wiedzę na temat sytuacji panującej w mieście. Przełożeni nie sądzili, że to wszystko jest zasługą jego kontaktów z Niemcami. Niejasna postawa Astona nie umknęła jednak uwadze członkom kontrwywiadu. Warto zresztą zauważyć, że sam Staszauer dawał sporo powodów do podejrzeń na jego temat. Mimo że był Żydem, poruszał się po mieście bez obowiązkowej opaski, ponadto zajmował eleganckie, 5-pokojowe mieszkanie w kamienicy przy ulicy Boduena 4. Nie ukrywał tego, że miał pieniądze, a co najważniejsze, prowadził interesy. Przykładem tego ostatniego było otrzymanie zgody na prowadzenie lokalu w nieistniejącej dzisiaj kamienicy przy ulicy Mazowieckiej 2 w Warszawie. W lokalu tym pojawiało się bardzo szemrane towarzystwo, bardzo nieciekawi ludzie, bardzo często zaangażowani zresztą w kontakty z niemiecką policją. Niejasna postawa Astona coraz bardziej dawała się we znaki, a szkodliwa działalność niejakiego Staszauera dość często pojawiała się w konspiracyjnych meldunkach. On sam jednak zgrabnie lawirował między wszelkimi podejrzeniami, aż w końcu musiało dojść do tragedii, która w pełnej krasie obnażyła jego prawdziwe intencje. Rodzące się wątpliwości zostały rozwiane 19 sierpnia 1943 roku, kiedy to na ulicy Poznańskiej planowano zlikwidować bardzo szkodliwego agenta Gestapo zatrudnionego na poczcie Henryka Lutosławskiego. Za wykonanie wyroku odpowiedzialny był bezpośredni przełożony
Staszauera, czyli Wojciech Lilienstern, pseudonim Wiktor. Bardzo zasłużony członek polskiego podziemia. Akcja wydawała się dość prosta, choć Lutosławski zachowywał daleko posuniętą ostrożność, przez którą do akcji, w której wzięło udział prawdopodobnie 6 żołnierzy i 1 obserwatorka, przystąpiono dopiero za 3. podejściem. Gdy wszyscy zajęli pozycję i oczekiwali rozpoczęcia akcji, Wiktor ujrzał jadącego rikszą Staszauera, który wbrew normom konspiracyjnym przywitał się ze swoim przełożonym, a Wiktor z przyzwyczajenia odpowiedział mu stosownym gestem. Okazało się, że był to umówiony z gestapo znak, po wyrażeniu którego pod Liliensterna podjechała limuzyna, z której wysiadło kilku Niemców i aresztowało Polaka. Akowcy odpowiedzieli ogniem, ale bezskutecznie. Limuzyna odwiozła Wiktora do siedziby gestapo przy Alei Szucha, gdzie czekało na niego bardzo ciężkie przesłuchanie. Staszauerowi wydawało się, że jest na tyle cwany, aby móc dalej prowadzić swoją podwójną grę. W zgodzie z relacją matki Wiktora, Stanisławy Lilienstern, Staszauer miał do niej zadzwonić i nakazać zniszczenie kompromitujących materiałów należących do jej syna. Ponadto namówił on kolegów z konspiracji, by ci przekazali mu 50 000 złotych celem wykupienia Wiktora od Niemców. Oczywiście nie przyniosło to żadnego skutku, a pieniądze się rozpłynęły. W trakcie pobytu w warszawskiej katowni Wiktorowi udało się jednak przesłać gryps o treści Aston zdrajca. Nie stanowiło to zaskoczenia dla kolegów z konspiracji, a tylko potwierdziło rosnące obawy. Teraz nie było już żadnych wątpliwości, a szkodliwego konfidenta należało się czym prędzej pozbyć. Do likwidacji Józefa Staszauera oddelegowano oddział bojowy Komendy Głównej Armii Krajowej o kryptonimie 993 przez W, na czele którego stał Stefan Matuszczyk, pseudonim Porawa. Zadanie wydawało się stosunkowo proste i zakładało zlikwidowanie szpicla w prowadzonym przez niego lokalu o nazwie Za Kotarą, który mieścił się przy ulicy Mazowieckiej 2. Jak wspominała oddelegowana do udziału w akcji Izabela Chorodecka, pseudonim Teresa, było to miejsce fatalne ze względu na bliskość niemieckich instytucji obsadzonych przez uzbrojonych wartowników. Były to poczta na placu Napoleona, komenda żandarmerii na krakowskim przedmieściu przy Świętokrzyskiej i wiele innych, no i sam bar, pełen uzbrojonych Niemców. Chorodecka nie była w swojej opinii odosobniona, jednakże uznano, że lokal jest najlepszym miejscem do tego, aby dokonać egzekucji. Niewątpliwie jednak Matuszczyk poważnie zastanawiał się nad tym, w jaki sposób skutecznie przeprowadzić akcję. Efektem rozmyślań było podzielenie żołnierzy na 3 grupy. W skład pierwszej weszli nieznany z nazwiska podporucznik rezerwy o imieniu Janusz i pseudonimie Ryś, podchorąży Tadeusz Towarnicki, pseudonim Naprawa, Danuta Hibner, pseudonim Nina oraz Zofia Rusecka, pseudonim Zosia. Skonstruowanie grupy w taki sposób miało na celu stworzenie pozorów, że 4 Polaków to 2 zakochane pary. Głównym zadaniem tej grupy było sprawdzenie, czy Staszauer znajduje się w lokalu. W skład drugiej grupy, mającej na celu zlikwidowanie szpicla, weszła ekipa braci Bąków, speców od likwidacji, którzy wsławili się później likwidacją przedstawicieli tzw. Komitetu Ukraińskiego. Byli to Bolesław, pseudonim Szlak, Stanisław, pseudonim Burza oraz Leon, pseudonim Doktor, których wspomagał podchorąży Andrzej Zawadzki, pseudonim Andrzejewski. W teorii ich zadanie również wydawało się dość proste. Po sygnale przedstawicielki pierwszej grupy, że Staszauer jest w lokalu, mieli oni do niego wejść i wykonać wyrok na konfidencie. Trzecią grupę stanowiło ubezpieczenie złożone z aż 14 żołnierzy, w których skład weszło 2 zakonspirowanych policjantów granatowych. Akcję koordynował oczywiście Porawa, któremu towarzyszyła wspomniana wcześniej Izabela Chorodecka. 8 października około godziny 18 4 żołnierzy Armii Krajowej przekroczyła próg lokalu przy ulicy Mazowieckiej 2. Jak przystało na piątkowy wieczór, do baru napływało bardzo dużo ludzi, jednakże Polakom na szczęście udało się znaleźć wolny stolik. Po zajęciu miejsc złożono zamówienie. Aby nie wzbudzać podejrzeń, zdecydowano się na klasyczny dla późnej pory zestaw, czyli wódkę oraz zakąski. Po upływie kilkunastu minut Zosia dostrzegła Staszauera, po czym zgodnie z planem wstała i opuściła lokal, za którego murami poinformowała o wszystkim Porawę. Dowódca akcji nie był jednak w najlepszym humorze, ponieważ po bliskich bramach na ulicy Mazowieckiej zaczęło gromadzić się sporo umundurowanych Niemców i bliżej niesprecyzowani cywile. Ponadto do Porawy, jak wspominała Chorodecka, podszedł jakiś mały człowieczek z ceratową teczką pod pachą i przechodząc blisko szepnął: proszę zwinąć akcję. Konspiratorzy nie znali tego człowieka, ale uznali, że to zapewne ktoś z Komendy Głównej, kogo oddelegowano do obserwacji akcji. Matuszczyk pospiesznie analizował wszystkie możliwe sytuacje, czas naglił, a jakąś decyzję trzeba było podjąć. Stwierdził, że skoro Niemcy faktycznie zostawili zasadzkę,
której nie ma tak naprawdę ucieczki, ponieważ żołnierze już znajdują się w lokalu, to trzeba podjąć ryzyko i przeprowadzić akcję. Porawa wydał rozkaz do rozpoczęcia akcji, a chwilę później członkowie grupy likwidacyjnej weszli do baru. Tę sytuację i wszystko to, co nastąpiło później, w następujący sposób zrelacjonowała Hibner. W tej chwili otwierają się drzwi i stają w nich Szlak, Burza, Doktór i kto jeszcze za nimi? Chyba Andrzej, nie widzę dobrze. Ręce do góry, Hände hoch, zrywamy się wszyscy troje. Wyciągnięte ręce z pistoletami, ręce do góry. Widzę podnoszące się w górę ręce dwóch nieznanych mężczyzn po prawej stronie Rysia, a tamci? Wszystko rozgrywa się w tak zawrotnym tempie, jak na przyspieszonej taśmie filmowej. Zamiast podniesionych w górę rąk, widzę stojącego Staszauera chwytającego za słuchawkę telefoniczną. Charakterystyczny ruch ręki sięgającej do kieszeni, czarny błysk rewolweru. Gruchnęły strzały. Z której strony pierwszy? Tego się pewnie nikt nigdy nie dowie. Akcja zamieniła się w istną rzeź. Na strzały Polaków błyskawicznie odpowiedzieli Niemcy, co spowodowało, że w zasadzie wszyscy goście lokalu zostali zastrzeleni. Tego dnia zlikwidowano aż 11 Niemców, w tym żonę i szwagra Staszauera. Niestety zastrzelono również aż 4 niewinne osoby, w tym kelnerkę Marię Malanowicz-Niedzielską, która na rozkaz Armii Krajowej rozpracowywała wcześniej szpicla. Równolegle swoją pracę wykonywała grupa ubezpieczeniowa. Zgromadzonych w bramach Niemców trzymał pod ogniem m.in. Bronisław Gwiaździński, pseudonim Sokół, który jako jeden z nielicznych dysponował pistoletem maszynowym. Odskok, podczas którego trzeba było przetransportować rannych, przebiegał bardzo nerwowo, ale zakończył się sukcesem. Co więcej, podczas odwrotu udało się jeszcze zastrzelić jednego Niemca oraz Własowca. Za udział w tej niełatwej akcji Matuszczyk i Hibner otrzymali ordery wojenne Virtuti Militari 5. klasy. Z kolei bracia Bąkowie, Czesław Teofiliak pseudonim Zadra, Stanisław Kuśpit pseudonim Kruk oraz nieznany z nazwiska uczestnik akcji o pseudonimie Ryś otrzymali Krzyże Walecznych. Ocena omówionej przed chwilą akcji nie należy do najprostszych. Z jednej strony zlikwidowano główny cel, ponadto zastrzelono aż 11 Niemców i później podczas odwrotu 2 kolejnych wrogów, ale z drugiej strony pozbawiono życia 4 niewinnych ludzi. Nieznana jest również skala ewentualnych represji po omówionej akcji. Jest ona o tyle trudna do zweryfikowania, że w tym czasie na terenie Warszawy panował nasilony terror ze strony okupacyjnych władz, którego symbolem stało się panowanie generała Franza Kuczery. Atmosfera panująca w okupowanej Warszawie czy w ogóle na terenie generalnego gubernatorstwa jest bardzo trudna do zrozumienia z dzisiejszej perspektywy. Można przyjąć, że żołnierze Armii Krajowej likwidując groźnego konfidenta uważali, że tym samym przyczynią się do ukrócenia polityki terroru okupanta. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku pragniemy serdecznie pozdrowić panie Małgorzatę Klamrę, Julie Clark, Kamilę Lenarcik, Urszulę Babiuch, Katarzynę Rusnak, Ewę Ogrodnik, Aleksandrę Jakubiak, Monikę Kurowską, Swietłanę Boską, Kingę Annę Kwokę, Zuzannę Roszak, Violettę Głuszek, Zuzannę Kranz i Marzenę Kolipską. A ponadto pragniemy serdecznie pozdrowić panów Damiana Stasika, Damiana Dziedzica, Pawła Smolińskiego, Pawła Łabno, Marcina Hatysa, Kamila Kubowa, Huberta Sobolewskiego, Huberta Kędziorka, Miłosza Machaja, Dariusza Stelmaczonka, Adriana Flora, Piotra Kośmidera, Huberta Walasa, Michaela Fendricha, Krzysztofa Piotrowskiego, Piotra Sadorskiego, Rudolfa Miczkę, Karola Magierę, Roberta Stodulskiego, Pawła Ojczyka oraz użytkownika Fa.ra. Ty również możesz mieć wpływ na tworzone przez nas materiały. Dołącz do nas już dziś na platformie Patronite. Zachęcamy do obserwowania naszych pozostałych mediów społecznościowych, na których znajdziecie wiele dodatkowych treści, ciekawostek, zapowiedzi odcinków i materiałów zza kulis.